kayak karambia ko. Dari tadi din cari ya. Aduh sobok calah pun. Ayah nyo kayak untuk ko. Oh, siapa? Ha, ko kayak karambia ko. Iko ada cari dia tadi kan. Wih. Mantuk lalu le untuk bingkar bang kuat deh nah. Ngangu-ngangu dan masuk ampu kaki dengan balik yo. Ada yang kajut lantai yo. Kambiang nganggo. Yuda payah na din cari empat din ko. Ay hilang arwah rin ako. Lah dari tadi din cari udah. Ngang Antala din kedukun cek dah. kini pai. Yo dah kini dah. Di mana dukun Dukun pek papak patang udah. Oh, tempe apa yang apa tahu. Iya. Itu dari biarlah di kawanan. Lah, Ayolah. mondang. Onda din tinggal ni. Mana mau mari? Wajar bawa kemari dah ke sawah dah ko. Oh iya. Mau bajak sawah onda deh ko. Ayo lah. Lah. Jangan tajuk jadi kapal jadi malu di pondok tapi mondang kok. Nah. Lebih ang iku ngajak panggang strip dengno. Manang bo onda ko. Jadi itu batu antak jo. Tanam tu dah. Jadi lang onda kai. Rugi, Mak. Masuk lah. Yo, Mak. Masuk. Jadi tujuan angku kemari apa? Ini ko Mak. Kan putri sih. Alah, kalau dilanjutin, ambo lah tahu tu. Yo kalau masalah Indo, masalah padusi ko gampang dia ambo. Cuma dia mau ambo tunjukan. Amo. Lai sareknya gak balik seketik ko. Sarai itu. Lai kata lo. Telo. Tu nampak lalu sebentar dulu. Mari lang. Wah ini indak kalian pangangian loh. Kenapa meninggal juga? Indak. Lah tahu deh. Ang penyakit ang gua cik ni ko. Kantong pilalai bagi cik orang. Kantong pelalai. Lu tuh Mak penyakit itu. Ang amuah. Amo. Orang tak muah. Orang amuah, ang tak muah. Jadi yang harus diubi banang ko. Kau tahu ang ko? Batu ada ko. Cincin ko. Ang tenang saja. Itulah di muka orang tu. Kamari doang bawa Stella. Ai. Berarti kan kalau di kecil. Kau Kau salib pertama baru dia ngoyang. Diko ado yang lainnya beko dekang Bali beko ko. Kumayan ang Bali beko. Kumayan hitam ang Bali dah. Kumayan hitam itu marica para lu lah.
Kocok lempo buah maninja. Kok mak Mangang. Jan gala ang kayo ba na ko kato ka magagarahan ko. yo na mak. Adin kalau yubana din kalau magagarahan adin na. Beko ndak mangkuy beko do ang Yo mak mau mak. mari tangan lang to. Mau mak. Mari tangan lang to dulu. Alah, ang nak pada luge buang-buang itu. Lah, Nah, kan para lubana tuh dia lupuang betul di kebo di rumah. Lumayan hitam, cuma dicat tuang tumbuh. Ang tumbuh, beko lah sudah beko ang tumbuh, ang lagi iya sekete. Tuang atak di dalam tampian, tahu ang tampian? enggak. Untuk penempi bari itu tampian namu dah tu. Beko ang atai nang kalang tumbuh tu. Tuang jamu beko. Di pangalan tuh mak. Ang jamu di teh loteng ang jamu ajan sampai di kalangkang kuciang. Kalau cara macam tu para baca dia tu mak. Harus ang pelatihan taruh itu. Enggak bikara juga mau ada. Tapi yang angka minta ubi tadi dia lancar. Oh iya. Ya mak. Ale mako Salamuti Guari beko yang lo. Salamuti Guari itu ang jamu ada teh. Kali cewek itu ngomong aja mak. Ndak alun lai. Alun lai. Tak semudah itu loh. Alun. Kok bara ada mo. Isu ang kamari. Piti merah ang bau dua lai ledang. 3 hari le lah kang kamari. Pokoknya lah selesai sare itu. Babali ang kamari bali. Lah, ngantok cer lagi ya Kang. Dokter kau mak. Asal Indonesia. Mangkui, ini tahu ang mangkui. Lah itu sih lo. Lah. Wah, ang bisu ko kapai kamari. Banyak pitian ni. Udah 5.000 balik lah demi bisu kamari. Pokoknya anan dan suruh tuang karajuan lah. Lah, itu saja pasan dia nyo. Lah, mamakai ni beku. Kalah ala jamu 3 hari. Beku. Kalah jamu 3 hari. Randam jo iya badia. Laki ani kaniang ko. Sabui namo pajatu, siya namo nyo. Ang sabui namo pajatu. 3 kali ang magkuan bali. Tangan kita sekali, tangan suhu 2 kali ang magkuan. Kau tu mak. Ini mengerti yang lo. Berarti. Ada ansulang pulang dari dulu. Ayo mak. Masih banyak mak. Iya. Memang bawa pitih oleh. Iko kurang nang kau kang bawa lo dia. Bisa gua tambah. Habis kok lain lo jadi tuanya lah. Jadi merah jangan lupa lo. Ayo. Lah. Itu sareknya. Itu Itu sareknya. Ayo. Lah. Ayo. Tadi rumah kayak gue jauh lah. Nah. Kali sekak jari mau ada. Ya mak, ya mak. Ya jadi. Yuk.